gaw, grai hkrap sai ye. Grai ya ne nawku hpung, ya nkau mi ya dai ni na mungkan gaw grai hkyit tsa lu. Nawku jawng mi gaw grai sa maw, n re ai koi, kwa ku kau ni hpyit a bai mahu ku la. Ndai mi gun ni gaw grai law wa le i. Rai timung, nang a na yong chyi chye mana wa tsun sai i, ya dai majaw, byet akyu hpyi dan hta i, Karai Kasang a man hta ni shut ai. Taw na a htingbu achyi ma sung naw i, maha si zan she gaw dai lawm ai rai nga ret rai. Na a htingbu wa hpe, na a hkum hte maren, nang tsawra lu na ndai. Ya ndai lawm ai rai nga. Anhte a na makam masham, Karai Kasang a tawn da ai makam masham hpe i, garang lunghkrut i, testing galaw ai chyauk a, mat chyauk gaw, dai she rai gaw, shinggyim mahpawng gaw hkrum ai. Karai hpe grai tsawra law nga di na, shinggyim masha hpe n tsawra lu sai gaw, pale pala hkra sai. Dai majaw, nambat langai, nawku hpung gaw Yesu Hkristu a na hkumhkrang rai nna, anhte a na Baptist ni a hkam la lam i, Hkristu a hkumhkrang ngu ai hpe gaw di ai. Hkristu a hkumhkrang hte ကျွန်တော်တို့ လောကကြီးမှာ ဘာလုပ်ခဲ့သလဲ။ နံပါတ် 1, healing ministry nga ai, preaching, teaching, preaching ngu gaw, dai kabu gara shiga na lam, sumsing lamu a mungdan na lam hpe Karai Kasang Yesu tsun ai re nna, teaching ngu gaw, dai sumsing lamu a mungdan de nang ngai anhte gara hku du shang wa na. Dai rai majaw, sumsing lamu a mungdan ngu ai gaw, nga na Yesu sharin ra re nna, kaning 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 re ni mai shang ai. Teaching. Dai majaw, healing ministry myit de tsun sai i, shamai shatsai ya. Dai hta grau na i, anhte hpe wudang ntsa htani htana asak jaw ya, Madu a hkumhkrang hpe gaw di ai ngu gaw, ndai functional, ndai hpe mai byin na matu, dai ni nang ngai anhte ngai langai hkrai galaw mu n ngut ai, nang langai hkrai galaw mu n ngut ai. Dai rai majaw, ya ndai Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai dai ga, anhte yawng ga daw shan langai kaw sha re nga, hkumhkrang langai kaw na daw shan ni rai ga, anhte daw jau daw ni rai. Nkau mi myi a magam bungli galaw, nkau mi na a magam bungli, nkau gup magam bungli galaw, nkau mi lata amu galaw, nkau mi lagaw, ya ga na hkau chyu naw, ya anhte a na ever ready, yup mung n chye nga ai, ye, motor gaw ya mung, ye, ngu mayu gaw. Anhte nawku hpung gaw, ye, manu maka lakung lakap lagaw tai ya taw nga, dabaw de ngu mayu gaw le, ye. Hkristu a na hkumhkrang ngu ai hpe anhte gaw chye re la. Dai functional byin jang hpe, kai, motor gaw ya masha nga sai, hkaw tsun na masha, n-gup tai ya masha n nga taw, kadai hkaw na, re nnai. Shawng lam hpe sumtsan sat na yu ya masha n nga yang, kadai galaw na, re nnai. Ya mana ayi amai kau, amai kau, amai kau ya masha du hkra n nga yang, ndai nawku jawng na anhte san seng ai hku na, gara hku na anhte lu nga. Dai majaw, nambat langai, nawku hpung ngu gaw, Hkristu a hkumhkrang ngu, functional. Mi tsun ai ndai function i ndai healing, preaching, teaching hte jahtum jalai, salvation, hkye hkrang la ai chyeju ndai byin tai lu na matu Hkristu a hkumhkrang hpe di ai re. Ngu mi gaw, sara maw san a hkumhkrang hpe sa di ai mung n re, re ndai, kadai hpung up wa na, kadai ningbaw amu madu na n re. Yesu Hkristu a na hkumhkrang, mi tsun ai functional byin na matu i ndai, လုပ်ဆောင်မှု ndai, shi hpe kamsham ai ni a kanawn mazum wuhpung wuhpawng re. Grai kamsham ngai law, oh, state ngai mi kaw sha nang nga taw yaw, dai gaw tau ta di na rawng taw yaw. Nawku jawng mung sa i dan ya dai ni, di tan na ni du wa ai. Kalang lang shanhte mi kaji ai ten, anhte chye na ya taw nga i, shanhte gade marit taw na re ngu. Owensboro, dai ni du wa, manung ga kabu hpa re ai. Dai ni hpa shiga mung n shana jahpawt, ngai hpe hpung set gale karaw dan jaw, baka sha kadu mat ai i. Dai ni hkau soi shadu da na zawn zawn, hkau bai nga law, teng a gaw pyi n rai na kun ba n chye, excuse lu taw nga i, whatever. Ya, anhte kamsham ai ni a na kanawn mazum ai sha, mi tsun ai kanawn mazum ai lam hta e, anhte a na attitude ngu i, anhte a na mu ya ni hpe, dai gaw testing galaw sha rai nga ai. Hpung a baw gaw Yesu Hkristu re ai ngu nna kamsham hkam la ga ai. Dai Baptist ni dai rai sai. Anhte a na asun sung na ahkyuk baw gaw, ya kalang anhte hpung up, hpung up she nga timung i, dai hpung up a na lahta gaw Yesu Hkristu she re i. Yesu Hkristu a na dai majaw, hpung up du ni nau rai wa sai nga jang, anhte sadi ra dai rai nga, dabaw gaw le i. Dai majaw anhte Baptist ni hkam la gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a hpung a baw re ai. Nambat mali hta, hpung ni hta awm dawm ahkaw hkang nga ai. Ya ndai anhte Baptist ni hkam la gaw dai rai sai. Anhte gaw ဗဟိုဦးစီးစနစ် ngu n nga. Ya hpang daw ma naw, ya kalang lang hpa baw byin ai shadu ma. KBC kaw na masat mungga ni nau du wa sai nga jang, ku-un wa ye, kau kau buga hpung ni gaw. Ya, anhte na ဗဟိုဦးစီးစနစ် zawn zawn hte rai nga le nga wa. Anhte teng nga gaw, dai gaw Satan hte galaw dat ya sha re. Anhte dai hku na raw hkan nang hkan sa ra na ngu na dai gaw ka da n re i. Tinang a buga hpung hte htuk manu ai hku nna, mungga ni hpe e, na ba si sawm dat. Mungga sumri hte mai na sa. Mungga ni hpe anhte hkyen lajang mat wa mai ai, ngu ai hku na, anhte nang na dai hku galaw dat ta. ဗဟိုဦးစီးစနစ် n nga. Dai majaw ya ga shawn, ya anhte Indiana jung hkawng bawng hka lahpung ni, gumhpraw n lu ai. Ginjaw de mai hpyi i, no. Ginjaw ni hka kap ai, anhte ni wa ya na lit lu ai i, n nga, anhte gaw n nga yaw. Dai gaw anhte Baptist ni a yin na lam n re ai ngu ga le i, ngu mi gaw. Ya anhte ni gaw, rai timung da, ya na gaw tsun tawn da yaw, rai tim, ya dai ni anhte sasana magam bungli a matu nambat manga hta, ginwang ginjaw ni hte shada, hkungga manu shadan let matut mahkai ai lam hpe anhte hkap la ai. Ya anhte America kaw e, nawku hpung dinghkrai ni grai nga sai le i. Ya anhte IKBC nga ai, OKBC law, ya anhte ni ya le i, LKBC law, Texas TSKBC law, grai nga ai. Yaw, ya anhte buga hpung shada, ya ga shawng Sara Maw Sa Nawng hpe order dat ya ring nga gaw, anhte shawng ahkang hpyi ra i, ahkang hpyi laika langai mi du ra, ngu majaw shada na function ai hta, tinang a awm tawng hkawhkam hpe rai. Rai timung, anhte gaw sasana magam bungli langai hpe, hpa mi rai, anhte grau na makai hkak ai hku na mai galaw na matu, masing masa ndai hpe jawm hkran ga le e, nga jang, anhte ni jawm hkran ai. Dai masing masa lam hta anhte shada tsawra hkungga hkat let anhte hkan nang ai hta re. Rai timung, nanhte na alu jang gaw anhte kaw loi jaw re, mai galaw i, mai galaw. Dai hpe chye na ra yaw, awm tawng hkawhkam, awm tawng hkawhkam nga tsun wa shaloi, nkau mi shada kai shakyin hkat ai, anhte dai n dawdan tawn da majaw, no. Dai baw ni e, dai baw ni awm tawng hpe misuse galaw wa jang mung, anhte na matu n hkrak ai. Dai rai majaw, shada da hkungga manu shadan hkat ai, mahu usi sanit mung n nga, ngu lu chyum gaw, ya dai ni ginjaw de woi awn nga ai, ningbaw amu madu ngu hpe kadai shatsam ta rai? Anhte shatsam ai she rai. Shanhte grai shanhte dai gaw hpung up re hkun ram mi e, ra lata poi galaw di na dai hku lung wa baw ma n re i, anhte na gaw. Dai majaw, ngu majaw, anhte buga hpung hta awm tawng, nambat kru hta e, hka hta dip lup ai, hka lup hkam la ai lam hte madu ga shaka lu sha, sha baw ya, hka hta dip lup ai hte kaw na anhte hka lup hkam ai. Dai mi tsun naw sai rai majaw, dai nawku hpung a na function ai e, magam bungli ni hpe tsun taw nga. Nambat si hta, poi, ga shaka lusha poi shang lawm ai lam hte kamsham ai hpung masha yawng hkan sa ra ai hkringhtawng hku na anhte hkap la ga ai, hku na anhte galaw tawn da. Ya nang gaw e, anhte yu wa dan hta e. Ya nang gaw nkau mi gaw, myit ni tsun ai hte maren, yubak grai law ma sa law, poi daw naw sa sha ga, n re, no. Hka hta dip up da, dip lup di na anhte hka lup hkam la ngu lu gaw, na a yubak mahkra hpe e, dai hka hta nang lup makoi kau na sa. Bai jahkrung sharawt la de, masha ningnan tai let hkrung wa ngu gaw, Yesu a majaw nang e hkrung saga ai ngu, ga shaka gaw anhte hkrung ai rai nga. Manu mana rai na i, grai ngan ai na, gang dun gang jen galaw na, jep ai tara npu gaw hkrung taw n rai. Ga shaka ningnan ngu gaw, nang ngai hpe kamsham ai majaw, nang hpe ngai hkye la ai chyeju jaw sai yawng ngu ai, Madu Yesu hte ngai hte nang hte lapran na, chye na hkat ai understanding hpe, ayat saga na pyaw mai saw, na le muk tsa chun wa rai nga, rai nna, rai timung, Jan saga na pyaw mai saw, ga shaka, shaka tawn da ga shaka. Yesu a asai hta, Karai Kasang hte anhte shaka tawn da, Karai Kasang e, nang ngai hpe dai hku hkye la majaw, ngai chyeju dum tim. Dai majaw, ndai hpe ngai galoi ma matsing tawn na nga, ngai galoi ma dum nga na matu, shata mi kalang e, ya anhte hkalup makam gaw, dai malawng ga gaw, shata mi kalang, poi daw hkungga hta ngai shang lawm ai hku na, dai majaw, ngai na yubak mara raw kau ya na matu sa n re, raw dat hkrum sai makam masham ga shaka hta, nang ngai anhte poi daw sa sha ga ai re ngu ai ndai lam sanit hpe e, nawku hpung a magam bungli hte seng na anhte lami bai chye na lu na matu jahpra ai ga rai sai. Nambat sanit ga ai.